puag tom ntawd es kuv sawv los es koj coj ntxhais neb khiav ntawd na. Es kuv sawv los es tsis pom neb mas kuv quaj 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 ib tag kis yog nyab. Kuv xav tias ntshe kuv tsis tau pom koj thiab me ntxhais neb li lawm no nyab. Koj sawv los tsis pom kuv es koj quaj dab tsi na? Tsis muaj kuv lawm los koj tus nus twb mus coj tau ib tug nyab tshiab los pab koj lawm ne. Ua yog niag maum zaub xwb, kuv twb tsis xav kom yog kuv tus nyab li. Koj tsis xav kom yog koj tus nyab los koj tus nus twb xav xav es koj tus nus twb nyiam nyiam ne. Ntsawg nyiam xwb, kuv twb tsis nyiam ne. Nyab, tau koj tu siab thiab os, kuv nrog koj tu siab li thiab. Txhob tu siab os, kuv twb tsis tu siab los maum txiab. Nyab, kav liam mas, niag maum zaub ntawd twb tsis zoo nkauj li koj. Ob peb hnub ces aib ntxawg twb yuav rov qab los hlub koj lauj os. Kuv twb tsis tos koj tus nus txoj kev hlub kuv lawm os. Qhov kuv rov qab los zaum no ces twb yog kuv niam tuag lawm es kuv tsis muaj lub chaw mus kuv thiaj li ua ib siab rov qab los xwb os. Nyab, koj lub neej mas tu siab tiag tiag li yom, tseem tu siab tshaj kuv lub lawm thiab os. Kuv mas tsis xav kom koj nyuaj siab thiab tu siab li os nyab. Koj es muaj dab tsi tu siab na? Koj yog koj ces twb zoo lawm mas. Nyab, kuv mas koj tsis paub xwb os, kuv mas tseem tu siab tshaj koj thiab os. Nej niam xav tias kuv tsis tau kua loos kuv tsis paub tu siab no. Kuv mas haj yam tu siab os, kuv tsis qhia nej xwb os. Es koj tu siab dab tsi mas? Kuv tseem xav tias yog kuv yog koj ntshe kuv yuav tsis tu siab tsis mob siab, kuv yuav ua lub neej nyob nrog kuv niam es ntshe kuv yuav luag ntxhi xwb no. Nyab, yog koj yog kuv mas xyov koj puas tseem zoo li no. Kuv niam mas ces teb kuv tias kuv mas niam tsis zoo nkauj es tsis tau kua loos thiaj tsis muaj neeg yuav, es kom kuv kav tsij mus zov teb xwb. Ub, ua rau kuv mas tu tu siab kawg nyab. Txhob tu siab os, niam yeej hais tau ntau zaug lawm tab sis li cas los nws twb yog yus niam es nws yeej hlub yus tshaj os txiab. Kuv mas muab niam tej lus xav thaum twg mas kuv quaj thaum ntawd xwb os nyab. Tab sis txij hnub es kuv pom koj tsis muaj niam koj quaj ces kuv thiaj xav tias tsis txhob chim rau kuv niam, tsam ib hnub twg kuv niam tuag ces kuv tsis muaj niam kuv quaj li koj, kuv thiaj hlub kuv niam yog xwb os. Zoo lawm mas uas koj xav tau li ko na. Es txiab, wb tham ntev ntev lawm es koj zov kuv tus me ntxhais kuv mus ncig puag nram qab teb na seb tsam muaj nas tuaj txo nplej ces niam tuaj saib ces niam cem cem wb os na. Ua li ntawd mas nyab, mus tsuag los kuv tsis tshua tau luag thiab na. Aw, ua li mas. yom, wb es tuaj pw pem teb na, twb tau ib hlis ntau na tsis pom kuv niam tuaj pem teb no ib tug li yom. Lawv mas zoo tim wb xwb. Ua li os maum txiab, nyob pem teb no thiaj tsis muaj kev nyuaj siab os, lawv tsis tuaj los pam thawj os. Es koj nco nco lawv los? Nyab, kuv nim nco lawv na, ntshe yog lawv nco kuv xwb os. Yog koj nco lawv es koj xav mus tsev los koj mus koj es kuv mam li zov teb mas txiab. Nyab, kuv tsis nco lawv thiab, tab sis cas wb tuaj tau ntej na, kuv nqhis tuaj pem xij na. Los yog koj nqhis pem xij ces koj mus tsev mas. Nyab, yog li ntawd ces hnub no kuv mus tsev lawm. Es neb nyob pem teb neb puas tau luag mas? Wb es tau kawg mas. Yog li ntawd ces kuv mus npaj qau zaub npua coj, cas mus txog tsev kuv niam ho yws yws thiab. Aw, ua li mas. Es kuv tus me ntxhais, cas koj poj txiab lawv nim muaj niam, lawv tuaj nyob ntev ntev hauv daim liaj daim teb los lawv nim paub yuav rov qab mus tsev. Cas kuv tus me ntxhais wb nim tsis nrog luag muaj niam tais lawm es, wb nim tuaj nyob hauv daim liaj daim teb ntev ntev los wb twb tsis muaj lub chaw yuav mus tsev os me ntxhais. Cas koj niam nim ua lub me neej nyob kho siab ua luaj. Koj niam, twb yuav tau ib hlis no lawm cas nej tsis muaj ib tug twg mus xauj maum txiab thiab nyab nkawd pem teb li na? A, es twb tsis yog peb khoom khoom es peb tsis mus ne, koj tsis pom peb twb tsis muaj ib tug khoom li los? Tooj los Tooj mus ua Tooj hauj lwm lawm, ho koj los nroo mob nduav tas li xwb, kuv niaj hnub nrhiav tshuaj rau koj. Es tshuav nyab yau thiab ntxawg nkawd xwb, nkawd niaj hnub mus txiav taws, nkawd nyuam qhuav txiav taws tag nrho tau ob nyuag hnub no xwb ne. Li ko los ntxawg yuav tau mus nrog nyab loj nyob thiab hos, yog ntxawg coj li no ces tsis ncaj ncees lawm lauj. Coj tsis ncaj li cas na, ntxawg twb tsis nyob dawb ne, nws mus txiav taws ib hnub es nws los txog tsev twb tsaus ntuj lawm, koj yuav kom nws los txog ces nws maub kiag mus pem nyab hlob. Nyab thiab txiab nkawd na nyob pem teb nyob dawb pw xwb na, tsuas tau nyob npaum ntawd lawm xwb mas. Yog ntxawg tsis mus es tseem chim thiab ces seb puas los ua nyab yau nkawd tej hauj lwm no xwb a. Koj niam, koj hais li ko mas tsis yog lawm. Leej twg qhia koj tias nyob pem teb yuav tau zoo thiab tsis khwv na? Yog tias nyob pem teb tseem tau zoo tshaj wb nyob nram tsev no ces wb ob tug laus koj mus nyob pem teb xwb. Aw, yog tias cia koj tus nyab mus pem teb koj hlub li ces cia koj mus pw xwb mas. Pem teb niam muaj dab tsi ua lub caij no na, lub caij no ces tsis nyob dawb pw li kuv hais xwb mos. Lub caij no ces tsuas yog cab nyuj cab me es noj zaub tsaus ntuj ces tav los khi xwb ne, muaj dab tsi ua. Koj niam, yog yuav nrog koj tham xwb mas ntshe yuav tsis paub xaus li os. Yuav ua dab tsi los qhia koj tus tub ua kom ncaj rau ob tog xwb mas. Kuv tus ntxawg li tsis tas qhia li as. No nws laus laus lawm, nws muaj ob tug poj niam lawm, nws yeej paub tias yuav coj li cas thiaj yog. Kuv saib nrog koj tham ntshe yuav tsis muaj chaw haum li os. Kuv mus pem hlob lawm os. Koj ces sim neej no sib tham thaum twg mas tsis haum kiag xwb mas koj yeej xuas kev khiav xwb. Es koj yuav mus dab tsi pem hlob lawm na? Koj mas muaj hauj lwm mus pem hlob lawm kawg li os yog. Twb yog hnub no hlob khoom lawm, hlob tias Yog kuv xav tau riam no ces mus hlob ntaus ib rab rau kuv mus nrog hlob ntaus riam xwb os. Ua li mas yus mus ces kav tsij mus. Ab, kuv lub neej es thaum ub tsis tau muaj tus niag nyab hlob no es kuj zoo li sib haum xeeb kuj sib hlub thiab. Txij kiag thaum muaj tus nyab hlob no los ces wb niam txiv no yeej hais lus tsis sib haum li lawm. Cas sim neej no kuv yuav ntxub tus nyab no tshaj plaws li lauj. Tim nws tib leeg xwb es peb lub neej thiaj li nyob tsis nyab xeeb tag npaum no. Yuav ua li cas nws thiaj li tawm plaws mus tsis los lawm. Niam, koj es pheej yws dos dos koj yws leej twg? Kuv ces yws nyab hlob xwb mas nyab. Es niam loj ua dab tsi rau koj tsis haum siab na niam? Nyab yau, koj puas paub tias tos kuv ho yws na, txij kiag li hnub uas Ntxawg yuav tau kuv tus nyab hlob no los na, los txog kiag rau hauv peb yim Hmoob no ces koj txiv wb yeej tsis sib haum li lawm hos. Tos kuv ua ntxub nws tas npaum na. Ab niam, es niam loj los txog niam loj ua li cas cas kuv txiv neb ho tsis sib haum li mas? Koj puas paub tias koj txiv mas hlub hlub tus nyab hlob no kawg os. Peb tsev neeg no ces tus twg hais lus tsis yog kiag lawm rau tus nyab hlob no lawm xwb ces koj txiv yeej yws thiab yeej cem peb xwb hos. Kuv mas rhuav tiag tiag li os nyab. Ua niam, es txiv niam hlub niam loj npaum li ntawd ko ntag. Hais tsis los mos nyab, nws hlub tshaj plaws li hos, koj muab ntsia ib chim mas zoo li nws tseem hlub tshaj tus nws yug lawm thiab. Cas niam loj es yuav muaj hmoo ua luaj lauj, ntshaw niam loj lawm xwb. Nyab, txhob tu siab os, koj yog tus muaj hmoo tshaj os. Ua tiag mas niam, es kuv niam muaj hmoo tshaj niam loj ntag. Tiag los mas, koj tseem muaj hmoo tshaj nyab hlob lawm na koj puas paub? Yog koj tsis muaj hmoo es koj xav seb Ntxawg yuav cas tuaj yuav koj na. Yus yog tus los tom qab, luag yeej hlub yus tshaj nyab os, kuv yeej hais ncaj na. Yog tsis yog li ntawd txiv neej ntiaj teb luag niam muaj niam yau na. Koj tseem muaj hmoo tshaj niag nyab hlob ntawd los txhob muab yus txoj hmoo coj mus piv rau nws txoj. Niam thiab nyab yau, cas neb yuav nyob hauv tsev tham luag ntxhi lauj? Ub, kuv mas ntshaw neb dhau os. Mus txiab, tos kuv yuav cem koj los yeej nyob tsis tau pem teb kiag li, tseem siv los tsev lawm na. Niam, kuv los tsis xav nyob li nej thiab mas. Es Ntxawg ne, hmo no kom Ntxawg mus ua nyab nkawd luag pw pem teb os na. Koj es yim muaj ib txoj hauj lwm yuav los ua dab tsi na? Ua cas koj ho tsis pw na? Kuv tus ntxawg thiab nyab nkawd nyuam qhuav mus txiav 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 taws tag nrho nyuam qhuav los so tau ob nyuag hnub no xwb na. Ua yog twb so tau ob hnub no es tsuas so li cas ntxiv thiab niam. Nej mas tos nyab hlob tu siab rau nej thiab los nej coj li ko xwb ne. Nyob pem teb nyob dawb xwb tseem tu siab dab tsi na, ntshe nyob dhau thiaj tu siab xwb. Niam, yog nyob pem teb tau nyob dawb npaum li koj hais ko ces koj laus kuj nyob pem teb. Es nram tsev no khwv khwv li ces cia peb los nyob nram no peb mam li khwv nram no xwb mos. Txiab, tos kuv tias koj tsis hlub kuv kiag li no, kuv yog kiag koj niam koj tseem hais tau li ko rau kuv thiab yom? Niam, kav liam txhob mus hais nrog Maum Txiab. Txiab ces xav tau li cas lam hais li ntawd xwb. Nyab, tos kuv tias kuv npau rau koj txiv thiab Maum Txiab nkawd na. Koj sim saib seb nkawd tseem hlub tus nyab hlob no tshaj hlub kuv lawm thiab hos. Niam, kav liam ua siab loj loj, Maum Txiab twb tsis tees kuv loo li koj hais ne. Ub, cas hmo no yuav qaim li ua luaj yog xiab dab tsi ne? Tub, cas zoo li zaum no koj mus pem niam tais lawv los koj pheej chim chim thiab koj nyuaj siab na? Txiv, nyuaj siab li tsis xav qhia niam neb li os. Muaj dab tsi los kuj qhia koj niam wb mas, wb tseem tshuav wb ua niam ua txiv ne. Koj tsis qhia koj niam los koj kuj qhia kuv thiab. Txiv, es niam twb mus pw los niam tsis tau pw na? Koj niam es pw lawm as. Txiv, kuv mas tu siab rau kuv niam kawg li thiab. Puas yog hais tias nyab neb rov qab tsis sib haum lawm thiab na tub? Txiv, nyab wb lub neej es yog tias nyab pheej coj nyab tus cwj pwm li no xwb ces ntshe kuv yuav nrog nyab nyob tsis tau li os. Nyuaj kawg li tiag tub, zaum no yog hais tias koj tseem tsis yuav nyab lawm thiab ces koj niam yuav tsis muaj dab laug thiab nyab li lawm thiab hos. Dab laug nkawd los nkawd yuav tu siab nrho kiag rau koj niam wb li lawm ntag tub. Txiv, tseem yog kuv xav txhij xav txhua es kuv thiaj li lam ua nyab los txog niaj hnub no xwb os. Yog txhob yog li ntawd ces ntshe kuv twb muab nyab nrauj los lawm ntev os. Es tub Npis, kuv ua txiv los kuv niag hauj lwm ntau ntau thiab tsis tau nug koj es, yog nyab neb qhov niag teeb meem es neb pheej tsis sib haum ntawd yog vim dab tsi mas? Yog koj tsis hlub nyab los yog ua cas koj ho qhia rau kuv es, yog nyab ua tsis yog lawm los kuv thiaj li paub hais nyab mas. Txiv, qhov kuv tsis nyiam kiag mas yog qhov uas nyab pheej hais tas li tas li rau kuv xwb na txiv, thiab chim kiag thaum twg mas ua rau kuv tws tas li xwb. Ub, lub neej no yog zoo li no xwb ces ntshe yuav laj ua ke nyob mus txog hnub tuag txiv. Me tub, txhob nyuaj siab, kuv ua txiv kuv twb tseem tsis tau hais nyab ib zaug li. Cia yog kuv khoom no mam li nrog nyab tham es kom nyab ua lub siab ntev thiab os. Koj puas paub a, koj niam wb los thaum hluas los yeej tsis sib haum li thiab os. Tab sis los yug tau nej ob peb tug me nyuam no ces lam sib ua sib ua ces nyob los laus li no lawm xwb thiab hos. Koj niam mas thaum hluas mas ho tsis nug txog tej niag qub nkauj qub nraug ntawd, tab sis koj niam mas hu yus npav ua nws ywj nws siab xwb, npav nws ua li qhov nws nyiam xwb. Kuv ces yeej yoog koj niam ua nkaus xwb os. Yog hais tias tseem ua li yus nyiam thiab ces lub neej no ces kawg sib nrauj xwb me tub. Thiab koj niam mas me tub, tsis yog tsis phem los phem kawg kiag li hos. Kuv ces yeej yog ua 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 los laus li no xwb, nej loj tag lawm xwb os. Es yog no yus twb loj lawm ces yus ua dab tsi los yuav tau ua zoo xav thiab nawb tub. Txiv, kuv ces tsis xav rau niam nej thiab xav rau lub teb lub chaw xwb os. Yog kuv paub tias nyuaj npaum no ces thaum ub es cia kuv tuag kuv tsis xum yuav npauj, ntshe hnub no kuv twb tsis nyuaj siab npaum no txiv. Tub, txiv neej yawg lawm tseem yuav tuag dab tsi na? Txiv neej yawg lawm ces khov kho xwb hos. Pheej yuav tuag, tuag lawm ces tas li xwb hos. Es txhob xav ntau ntau, tsij mus pw lig lawm. Ua li mas txiv, koj mus pw ua ntej ib pliag kuv mam li los pw. Ua li ntawd mas yog li ces kuv mus pw ua ntej os. Koj niam, koj niam, koj niam, cas niam me tub ne, Twb tsis tau laus npaum cas thiab cas hu maum no tsis hnov li ne. Me Thauj! Ha, koj hais dab tsi no? Koj tseem xav dab tsi yog kuv hu koj npaum no koj tsis teb kuv na me Thauj? Ho yog, nyuaj siab Tub Npis nkawd lub niag neej xwb mas koj txiv. Koj niam, laus lawm tsis txhob xav txog tej me nyuam lub neej thiab thiaj li tsis mob hlwb os. Lawv lub neej lawm ces kav liam, lawv yeej paub paub lawv kawg thiab. Thaub, cas koj niam npog koj tus kheej ua luaj na, kuv yeej paub tias koj los yeej nyuaj siab yam kuv thiab. Nws yuav muaj dab tsi npog koj na, muaj dab tsi los twb qhia koj tag ne. Kuv twb hnov nag hmo Tub Npis neb ib txiv tub tham tag lawm na. Kuv tu siab kawg qhov uas kuv cia me Tub Npis mus yuav npauj. Cas thaum ntawd es hluas nkauj nim muaj coob muaj ntau, txawm tias kuv tsis pub yuav poj w los cas kuv ho tsis cia mus yuav lwm tus es kuv cia li yuam kiag kuv tus me tub mus yuav dab laug nkawd tus npauj. Koj txiv, yog zaum no ob tug me nyuam tsis txawj sib hlub thiab ces xyov dab laug peb yuav ua cas tu siab os. Tes Paj wb es nim tsis muaj leej twg, tshuav kiag tib tug nus ntawd lawm xwb es kuv tsis xav kom dab laug nkawd thiab nyab nkawd tu siab rau wb li os koj txiv. Thaum ub kuv ua txiv kuv hais koj niam koj twb tsis yuav kuv hais ne. Tsam no thiaj li nyuaj ob tug me nyuam thiab wb ob tug laus siab tag npaum li no los mas. Tab sis kav liam pog laus, cas koj xav mus deb tag npaum li ko li thiab na? Npis twb tsis tau hais tias Npis yuav nrauj nyab ne, koj siv nyuaj siab tag npaum li ko na. Koj txiv, yeej yog li koj hais kawg os, yog kuv lam mloog koj hais no, nyaj hnub no yuav tsis muaj kev nyuaj siab thiab. Txawm tias Tub Npis tsis tau hais tias Tub Npis yuav nrauj nyab no los kuv yeej txhawj txhawj kawg. Koj puas paub tias nyab los nyab yog ib tug neeg uas tsis nyiam yus hais thiab yus hais los nws yeej tsis mloog tsis yuav li. No ib chim Tub Npis ua tsis taus tuaj ces Tub Npis ua li Tub Npis lub siab nyiam tuaj thiab, wb yeej yuav hais tsis tau Tub Npis thiab hos. Yeej tsis pub kom muaj hnub uas zoo li koj xav li ko hos. Koj ua niam los koj zoo hais nyab, koj hais nyab thiab kuv mam li hais Npis thiab. Koj txiv, nim no tej niag me nyuam es loj tiav txiv tiav niam tag, koj hais lawv, lawv twb tsis yuav koj hais li puag thaum ub lawv tseem hluas lawm ne. Ua li thaum ub koj hais os, twb yog yus yug lawm ces nyaj yuav tawv tsis dhau yuav niam ua txiv thiab. Es koj niam, koj puas tau ua tshais noj li na? Kuv twb ua siav tag los. Wb tos tos koj tsis los li ces Npis tias kom rau tshais rau wb noj ua ntej tso, Npis yuav mus txiav ntoo no, wb twb noj tag los. Yog li ntawd ces mus rau ib qho mov kuv noj, yuav mus pab Npis txiav cov niag ntoo seb puas tag, tsam ib chim Npis ho yuav mus tsev thiab. Aw, yog koj noj no ces kuv mam mus rau mas. Maum Txiaj, hnub no koj tau mus pem teb na? Tej zaum kuv tsis tau pais os ntxawg. Es koj mus nrog nyab Yob thiab me ntxhais nkawd pw ua ntej pem teb, kuv nyob peb plaub hnub kuv mam li tuaj. Koj ua dab tsi cas koj ho yuav los nyob txog peb plaub hnub na Maum Txiaj? Ua yog tsis ua dab tsi li os, nyob yam li nej xwb as. Nyob pem teb twb tsis muaj qhob noom thiab tsis muaj pes xij, kho siab li kho siab xwb. Nyab wb nyob pem teb tseeb lig xwb nej twb tsis tuaj thiab ne. Maum Txiaj, yog nram tsev no tsis muaj hauj lwm ces kuv yeej tuaj lawm mas, tab sis nram tsev no hauj lwm ntau ntau ua tsis tau tag thiaj li tsis tau tuaj xwb os. Thiab koj nyab hlob los twb tsis ywg li thiab, koj yog mus koj mus ywg tag npaum li thiab lauj. Hauj yau ntxawg, nyab tuav koj dhau nyab tsis hais koj xwb, yog koj niam zoo siab luaj li na. Es yog koj twb txiav taws tas ces koj kuj coj nyab Zaub neb mus pw pem teb, es ho cia nyab hlob nkawd ib niam tub los tsev thiab mos. Huj yub, nyab hlob twb mus pw pem teb ntev tag npaum no es, yog kuv tseem coj nyab yau mus pw pem teb kom nyab hlob los tsev thiab mas ntshe hais tsis paub haum li os. Yog li ko ces kom nyab Yoob nrog kuv mus pw pem teb, cia nyab Hlob nkawd niam tub los zam tsev na. Los yog koj mus nrog nyab Hlob nkawd niam tub pw pem teb xwb mog. Txiv, kuv tus me tub es txiav taws tav no es nws tseem sab na. Me tub, saib yog li cas los yuav mus xwb no ces cia hnub no kuv mus tso kuv mus xauj kuv tej niag tsiaj. Tau ntev ntev no tsis tau mus xauj li lawm thiab es koj kav tsij so es koj so tag kis yog koj tuaj no los koj mam li lawv qab tuaj mas. Ua li ntawd los tau kawg mas niam. Ntxawm, niam nej pheej tham dab tsi na? Twb yog nrog Maum Txiab tham, Maum Txiab tsis kam mus nrog niam loj pw pem teb lawm ne, nrog Maum Txiab tham xwb os, tsis muaj dab tsi os. Ntxawm, Txiab tsis mus los koj mus mas, koj twb nrog kuv nyob tau ntev ntev no lawm no, tsam niam loj ho chim chim thiab koj kav tsij mus nrog niam loj pw pem teb os. Ho yog koj tsis xav mus pw pem teb no ces kom niam loj los tsev tso, kuv mam li mus pw mas. Ntxawm, poj niam txawj xav mas zoo li kuv tus me nyab yau no pob. Hu yus, yog tias txawj xav dhau ces mus pw pem teb ntu thiaj li paub mas. Txiab, xyaum hais lus zoo mas txhob xyaum hais li ko. Hais li ko ces tsis haum yus tej nyab li os. Tsis ua cas li os. Peb cia Maum Txiab mus nyob pem teb ntev ntev no ntshe nws chim chim nws thiaj li hais li xwb os Ntxawm. Nyab, cia Ntxawm hais niag Maum Txiab no ib txhia thiab tseem yog tsis hais tsis qhia kiag li no niag thiaj tsis txawj xav, yuav hais lus rau lwm tus mas thiaj tsis paub ntshai lwm tus tu siab kiag. Txiab, koj puas hnov kuv hais na? Hnov kawg mas. Yuav hais lo twg los xav tas tso mam li hais nawb lwm zaus na. Ua li mas. Ho yog me ntxhais, koj pog cov qaib no mas cas sawv ntxov tsis tau pub es sawv los tsis pom yus lawm, tsis tias mus rheeb kab noj thiab cas los quaj zom zaws thiab qhov rooj no xwb lauj. Qaib os qaib, cas tsis mus rheeb kab noj yuav los quaj zom zaws na. Cas nqhis dej luaj dej tseem tas thiab ne? Ntxawm lawv puas nyob pem teb pem ne? Xauj yog nyob no thaiv qhov dej haus tso, nqhis dej dhau yuav mus tsis txog tsev thiab. Niam tij, koj tuaj pw pem teb no ntawm los? Aw, yog kawg mas, koj mus dab tsi los cas koj ho tuaj txog ntawm ko na Tsab? Twb yog kuv tuaj mus zov nas puag pem roob es kuv los mus tsev xwb os. Tab sis kuv dej tag es kuv nqhis dej, Los xauj ntawm nej tsev no seb puas neeg nyob es los thov ib qho deb haus tso mam li mus tsev na has. Puas yog? Kav tsij los mas es, los zaum pem me ntxhais pem qhov rooj no es, no kuv mam li mus nqa dej tuaj rau koj haus. Ob, niam tij, neb tus me ntxhais twb loj loj kawg xyov yom. Kuv hnav tias ntxeev mus hauj lwm es koj los so tau ib tug ntxhais no, zoo li twb tsis tau ntev thiab yom, tiam sis txawj zaum lawm os. Loj loj lawm thiab mas. Haus dej os Tsab. Niam tij, cas pom neb ob leeg xwb, neb niam tub tuaj pw pem teb no xwb los? Pom Txiab tuaj thiab os, tiam sis nag hmo es Txiab yuav mus tsev ne, Txiab mus rau nram tsev lawm na. Tej zaum hnub no nws mam li tuaj. Niam tij, kuv hnov lawv yom zog, kuv tsis tau nug koj kiag li. Hnov tias Ntxawg yuav niam yau no es yog lawv lam hais xwb los yog muaj tiag na? Yog kawg mas, Ntxawg yuav Ntxawg tus qub hluas nkauj los ua Ntxawg tus niam yau lawm os. Los xav hais tias ntshe yog lawv lam hais xwb no. Cas Ntxawg yuav tsis hlub koj kom tsim nyog thaum ub Ntxawg peb tuaj sib sib koj na? Yog li os, tej zaum yus yeej zoo tsis txaus nws lub siab es cuaj hnub kaum hmo los nws nplooj siab thiaj tsis qhuav ntshav rau Zaub os. Puas txawj os Tsab? Tsis pub los kawg yuav lawm ces kawg ua siab loj xwb niam tij. Thaum Ntxawg hluas los Ntxawg yeej siab coob coob kawg li thiab. Ab, cas muaj ib niag thoob Hmoob tuaj nrog nyab tham ne? Tsis yog es peb tsis tuaj xauj nyab kiag niag nyab ntawd tsis txim txiaj los cas ne? Ob, me ntxhais, neb pog tuaj txog puag nrad os. Es tham li ntawd niam tij, neb pog tuaj lawm ces tsam ib pliag neb yuav mus hauj lwm thiab, ua tsaug neb qhov dej os. Tsis ua li cas os. Es yog li ces mus koj ho tuaj os. Aw, ua li os. Tsab, koj xwb sav, kuv xav tias leej twg pheej tuaj nrog kuv niag nyab hlob tham no. Aw, yog kuv xwb mas niam hlob. Twb yog kuv mus tua nas puag pem roob los, kuv dej tag kuv nqhis dej los xauj pem seb puas neeg nyob es thov qhov dej haus na. Ho niam tij nkawd nyob pem kuv los haus dej pem kuv los xwb os. Kav tsij los los mas, peb es niag hauj lwm ntau ntau tsis khoom tuaj nyob nram teb no li. No niag nyab hlob tsis tau tes li ces thiaj kom niag nyab hlob nkawd ib niam tub tuaj pw zov teb os. Ua li mas niam hlob, lig thiab ces kuv mus tsev os. Aw, ua li mas tub, ces mus koj nawb, mus ho tuaj. Aw. Niam, koj tuaj los? Aw, tuaj lawm. Ob, ntuj, cas tau ib nyuag hli ntau no xwb pog khwv khwv tsis khoom tuaj pem teb no li. Pog tus me ntxhais txawm siv txawj zaum thiab cov niag plaub hau txawm siv ntev ntev tuaj lawm na. Has tsis, nej tsis tuaj ntev ntev no nws txawj txawj zaum lawm os. Nyab, no koj nyob pem teb no xwb koj puas mus xauj nplej kiag li na? Kuv twb mus kawg niam, cov niag nplej tab tom daj qab hnab lawm os. Los, yog li ko nyaj tsis ntev yuav tau hlais thiab. Nyab, cas koj pub qaib ho tsis pom kuv ob tug niag poj qaib los noj qhauv na? Niam, kuv pom ib tug xwb, kuv tsis nco qab pom ib tug as. Kuv xav tias ntshe yog koj muab ntes mus tsev los yog nej muab tua noj lawm no es, no kuv yeej pom ib tug xwb os. Cas yuav mus dag luaj na? Thaum kuv mus tsev kuv tus maum qaib ntawd tab tom nrhiav ze ne. Kuv tuaj txog ces kuv yeej pom ib tug xwb os niam, koj mus tsev no koj mam li nug maum txiab seb maum txiab puas nco pom xwb os. Ub, cas tsis pom kuv tus poj qaib lawm tiag tiag ne. Tus nyab no yuav mus dag tshaj plaws li ne, thaum kuv nyob es kuv tus poj qaib twb tseem nrhiav ze na. Yeej yog nws nyob pem teb no nws nqhis nqaij dhau nws muab nyiag tua noj xwb ntag mas. Nyab, maum txiab neb nyob zov teb neb nyob li cas na? Koj tias koj yeej tsis pom kuv tus poj qaib li no dag dhau lawm lauj nyab lauj. Niam, kuv yeej tsis pom tiag tiag li os. Yuav hais tias tsis pom li cas na? Xiab neb ob leeg na. Nyob pem teb ne neb nyob ua dab tsi? Nyob zov qaib zov npua zov nyuj zov twm lauj. Es zov zov li neb no, tsam no kuv nug tsis pom no ces yeej yog neb muab tua noj lawm xwb ntag mas. Tsis yog tua thaum neb nyob ob leeg ces yeej yog txiab mus tsev koj muab tua los yog thaum koj tsis tau tuaj es txiab muab tua noj lawm xwb ntag mas. Cas lub siab yuav mus phem ua luaj li. Niam, kuv twb tsis yog me nyuam yaus lawm es yuav tsis paub tias tus poj qaib ntawd yog koj tus es kuv yuav lam muab tua noj. Maum txiab wb es tseem nyob pem teb no los wb yeej tsis nqhis nqaij mus ntov niam. Kuv twb tsis tau hais tias maum txiab neb nqhis nqaij no ne, koj hais koj ne nyab. Yog yus yog ib tug neeg zov teb zov qaib na, es tsis pom lawm ces yus tseem tsis tau noj los teeb meem yeej yog tim yus xwb hos nyab hos, tim yus tsis saib ne. Niam, kuv yeej yog tus nyab uas koj tsis nyiam ces kuv yuav hais qhov tseeb thiab kuv yuav ua zoo npaum twg los koj yeej tsis pom kuv qhov zoo os. Txawm yog teb kuv hlawv hlo li ko xwb, tos kuv ho tsis pom koj txoj kev zoo ib qho li na. Yog koj zoo tiag tiag na, kuv cem koj, koj yog nyab koj yeej tsis teb kuv li na. Thaum ub kuv los yeej yog nyab yam li koj thiab as, tab sis kuv li kuv niam pog cem kuv mas kuv yeej nyob twj ywm yeej tsis tau luag teb kuv niam pog ib los li lauj. Ua cas nej cov nyab niam no tos tsis tau niam pog hais ib los xwb mas teb ntawd nthav. Kuv hais kiag ob peb los xwb mas koj twb teb tsib rau los lawm na koj tus nyab ko na. Yuav yog nyab zoo no los? Coj li koj ntag lauj, qhov uas kuv tsis nyiam koj kiag na nyab, hais kiag xwb mas khiav lawm tib tug dub nciab li ko tiag. Ho yau ntuj, tseem pawv kuv tus maum qaib zoo me nyuam no lawm thiab ces xyov yuav cas mus nrhiav tau ib tug maum qaib zoo no los yug me nyuam li los. Cas kuv npau taws tag npaum no rau niag nyab thiab niag maum txiab no lauj. Me ntxhais, koj zaum ntawm ko zoo tsam koj poob rooj na, koj niam mam li tawm los zov koj. No pog maj maj yuav mus xauj pog tej nyuj tej twm li os. Kuv niam, cas koj yug kuv los kuv tsis zoo hlub rau lawv, los yog ua cas kuv ua zoo npaum twg los cas zoo li lawv yuav ntxub kuv ua luaj. Es koj yuav yug kuv los ua dab tsi os kuv niam? Kuv ua zoo npaum twg los kuv yeej tsis tau txais lawv txoj kev zoo li os kuv niam. Lawv tus qaib xwb kuv yeej tsis lam yuav nqhis npaum li ntawd kuv niam.